Cześć, witajcie tutaj ASW z kanału Freaky Gamers, jest ze mną Miłosz Mikołaj. i Miłosz. I gramy w Wiedźmina. W sam początek. I rozszerzamy koncepcję G-Loga do nienormalnie dziwnych rozmiarów, czyli były 2 osoby na kamerce i było "Aaaa!", teraz są 3. A jak będziemy mieli większą kamerę, to będzie nawet więcej osób. To będzie 100 osób. Więc potrzebujemy dużą kamerę, bo w tej małej się tylko 3 mieszczą, już nie więcej. Nie zajmujemy się rębaczami. Nie, są pierdoły wszystko, oni się tu tego... Ja źle napierdalają te trebusze. Szukaj. Ruda żelaza, a mi się przypomniał obrazek z Ruda Śląska, nie wiem czy widzieliście. Nie widziałem. Taka gruba baba siedzi, jest ruda. W czapce górnika. I jest ruda śląska. Dobra, idziemy do króla Foltesta. Szukasz króla? Nie. Tu nie lza wchodzić. Albo tu nie iza wchodzić. Bogowie są z wami, a grzechy są odpuszczone. Requesca im pace. Salute, Klaudiu. Rest in peace. Ruhe in Frieden. Jesteśmy Nie znam poza innego zasięgiem języka. kuszniku. Przyznaję panie, iż Po nie polsku. jestem wojownikiem. Spoczywaj w pokoju. Wreszcie jesteś. Właśnie, wszystkim, którzy jeszcze nie kupili Wiedźmina, mówimy kupcie Wiedźmina. Czy to na komputer, czy na Xboxa, czy na Maca. Idziemy do szturmu. Czemu odchodzisz? Za Muszę mną, pokazać, panowie! jak wygląda Nie pudełko. dajmy To czekać jest Max zdrajcom! Payne. To jest Wiedźmin. Jeb, tu walą z tego, kurna. Jak to się nazywało? Panie, Balista. Balista. Mieliśmy być poza zasięgiem. To Ekscelencjo. balista. Ramiona wzmocnione Tak wygląda. sprężynującymi płytkami i naciągane A co cięciem się znajduje w ludzkiego pudełku? wosia mogą Gra. wyrzucać bełty nawet na Ale kilometr. to nie jest recenzja. Nie, to też nie jest product placement. Doświadczona obsługa. W pudełku znajduje się wideo, płyta wideo z DVD, Wasza na wysokość, której jest proszę się ukryć. są te Ja jej deweloperskie nie obejrzałem, jakieś ale jest filmiki. zajebiste. Są filmiki od deweloperów. I ścieżka dźwiękowa. Jest ścieżka dźwiękowa, fajna. Zajebista. Nie wiedziałem, że wasza wysokość I zna się coś na tu jeszcze inżynierii. jest. Jest, o! Zajebista mapa. Jebacz. A poza tym to zajebiście pachnie. To utrzymuje, O, foły. utrzymuje ten magiczny zapach śmierdzącego druku od premiery. Dlatego, że jest nieotwierany właściwie. Wasza wysokość Jest żołnierzom, tu- którzy takie rany zadają. Mapa Górnego Śląska. Prawie. Jest, A nie Dolina Pontaru. jest Edirn. To mi się podupiło z Doliną Bytomki. I tu jest ten. Ekscelencja wybaczy, ale opuszczam dwór najszybciej, jak będzie to Tu możliwe. jest naga kobieta. Nie szukać się na tej mapie, my już wedle mapy z mafii do tego po niemiecku jeździliśmy po mieście i zaczął deszcz padać. Byłeś ze mną pod Brenną. Fuj, jak i tu w się czasie Dobra, kampanii. dalej. No, Dalej jest obszerny poradnik. Tutaj dla ludzi, którzy wcześniej grali na konsoli jest poradnik, żeby umieć to przejść, bo se nie dacie rady. I jest Normalnie, Sadorze. opis przejścia prologu i wszystkich aktów, Dla szczególnie opornych kretynów. ale nie ma Do roboty, panowie. opisu Nie ma co mi przejścia dreszczyć. misji, które pokazały się w wersji 2.0. No bo nie mogą ci go słać pocztą drugiej książki. Mogą, dlaczego? Jakby chcieli, to by mogli. Graj. Dobra. A właśnie, pokaż na czym gramy. Gramy na padzie od Xboxa, który jest padem od PlayStation 3. Dziękuję. Podążaj za Foltestem. Wasza wysokość. Proszę I grajcie w polską wersję językową, bo angielska jest zajebista, ale jesteśmy w Polsce. Kultywujcie ten język, bo ten język jest trudny. A tu jest gra. To jest gra właśnie, jakby to była inna gra nie Wiedźmin, to byśmy dostali tylko to. Ale dostajemy W środku mamy jeszcze dostajemy kopertę. płytę. Prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i Jest Grom. gra, a ja powiem nawet więcej. Przede wszystkim nie pozwolę, Są by dwie banda płyty. zbuntowanych baronów posługiwała się moimi dziećmi jak sztandarem. wasza wysokość ma. I do tego jest pudełko Plastikowe. plastikowe. A na pewno... Rozumiem. Jezu, ale śmierdzi, nieprzeciętnie. Okej. I to nie jest tylko śląskie powietrze. A w pudełku znajduje się... A mogę coś uciąć? Możesz. Ja nie jestem spod Warszawy, wel z Sosnowca.
Ja jestem z Bytomia, z Górnego Śląska, w samym sercu Górnego Śląska, więc proszę mi gorolstwa nie zarzucać. Dziękuję. Kazała mi być uprzejmy. Znajdujemy tu jeszcze list. Jezu, jak to śmierdzi. Z taką pieczęcią, ale tu nie ma pieczęci. To jest pamflet. No właśnie. Jeżeli nie wiecie, co to jest pamflet, piszcie w Google'a. Jak zawsze. Bardziej Jak się zawsze. nie dało. Nawet Geralt popiera Google'a. A wtedy jeszcze nie było Google'a. Dobra, koperta. Tylko potem to złóż ładnie. I w środku jest list. zabójcy? To jest- Wieprz zwany Henseltem. Ale nie musimy go cytować, jak kupicie, to przeczytacie. I tak nie widzicie. Miłosz, ale to mógł być Wiedźmin. To mógł być Wiedźmin. To mógł być Tris Wiedźmin. zrobiła sekcję. Tris robiła sekcję. Ona dobrze robi sekcję. Co ja wam kurwa Geralt już zrobiłem? tam wie, tej sekcji zna dobrze. Tu jest Nie nosił instrukcja, znaku cyfrowego. nikt nie czyta Ale to instrukcji. nic nie znaczy. To macie do poczytania na sraczu. Jak lubicie czytać na sraczu. A tu są kody, ale już wykorzystane. Właśnie. A teraz zajmijmy się Nie strajkiem. wiem. Okej, naciągamy balistę. Jak ci się go uda zastrzelić za pierwszym razem, to ci stawiam Ale tu się nie uda. pionę. Ale się nie uda. Ja nie wiedziałem w ogóle, gdzie trzeba celować, dopóki na YouTubie nie zobaczyłem. Da się go zestrzelić. Da się. Łap, Wiedźminie. To Echevery, walimy w pióropusz. Kurwiel przysięgał mi dozgonną przyjaźń. Przyjaźń rzecz święta. Jak się łamie, prawda, pakty przyjaźni, to się z balisty napierdala. Tu się dostaje potem rybę w przesyłce. A potem głowę konia. Tak musisz tego z prawej, tym środkiem, tak. Mniej więcej. No jak wymierzysz tym padem, to... 2,5 stopnia. Jeps. No jasne, kurwa. A, i jeszcze do gry dostajemy coś takiego. Nie, nie, nie! Czemu nie? Nie! To się rozdupcy. Figurki. Dwie. Różne są, losowe. Więc ja mam Znaczy, zawsze jest Geralt chyba. zawsze jest Geralt, ale ja mam Neckera. Ale jak już je złożycie i postawicie, to niech se stoją. Bo ja już zgubiłem tam coś tam z Geralta, więc tak, niech se stoją. To nie jest zabawka, nie bawcie się tym. Chcecie zabawek, to se kupcie lalki. Barbie. Z Rarbi. Z woli króla. Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, Jeśli klęknie. Do miecza, przed swoim królem. Bardzo szlachetnie. Bardzo szlachetnie. Zresztą nieważne, jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd. A, Poza tym wszedłem dzieci w króla. powinny mieć Król Foltest to taka barwna postać, jakbym grał w jedynkę, to bym pewnie wiedział o nim więcej, ale jestem laikiem, tak więc nie granie w jedynkę nadrobiłem sześciokrotnym przejściem dwójki. Bez poradnika. A grałem na konsoli wcześniej przez 3 lata. jak hrabia Echevery, szlachetni... Marcin, powiedz coś. Wiedziesz taki. Marcin miał wczoraj nagrać Slendera w nocy, ale nie nagrał, bo jest tchórzem. Bo nie było nocy. Była noc. Baronowa dała się nabrać. Marcin nie nagrał i przeproś teraz, że nie nagrałeś Slendera. Przepraszam, że było sekundowe opóźnienie. A ludzie nie wiedzą, o co ci chodzi z sekundowym opóźnieniem. Ludzie cię nie słyszą. Aaaa! Co ci się stało? Rąbaj wroga! A, przyśpiewka tego. Temerskich żołnierzy. Wow! Jeps. O, tu będzie ciekawie. Czołem, żołnierze! Czołem żołnierze. Czołem. Chwila. Czołem królu. Musieli się zastanowić. Gdzie kurwa zmierzamy? Już pamiętam na pamięć. Po co, kurwa, zmierzamy? Po zwycięstwo! No, i to rozumiem. No, No kurwa. O! Fail. Ale ostatni playthrough był jakieś 3 miesiące temu, tak więc już nie pamiętam wszystkiego. No! Szczególnie, że potem Dojeżdżamy! zostałem indoktrynowany Mass Effectem. Jaki to jest stopień trudności? Nie wiem, czy nie ten trudny. Fuck. Tycznie. Ta wieża to był poroniony pomysł. Miała złamać ducha buntowników. Banda lordów i paniczyków przyjechała z pompą pobiegać po murach, podczas gdy prawdziwe wojsko ginęło w gównie i Szczynach. na ulicach pod nimi. I Jeśli gównie. lata służby nauczyły mnie czegokolwiek, to tego, że nieważne czy bitwa, czy bal, najlepiej urodzeni mają najlepsze miejsca i najlepsze... A, jeszcze musimy zaznaczyć jedną rzecz. Nasz kanał to nie jest teatr jednego aktora.
właśnie. Nas jest trzech. Początek Więc jak już, szturmu. kierujecie hasła typu ty chuju, to To kierujcie piszcie je ty w wychuje. wychuje. Wy kurwy. Umrzy. Czemu on jest nagi? Król jest nagi. Jaki król jak to jest Geralt? Król jest nagi to jest hasło takie. To jest hasło. Ja jestem humanistą, ja to wiem. Ale ja nie jestem. Jeb. Zaraz pewnie zginę, pomin. Ja serdecznie pozdrawiam całe grono pedagogiczne. Rąbaj wroga. Ty nie musisz, bo twoja edukacja to jeszcze nie jest edukacja. Nie, to jest chyba jakiś łatwy poziom. Na szczęście. No bo byśmy to To byście mieli fail play. fail to. Play through fail. Za temerię chłopy. Hopy, on jak na króla był bardzo ludzki. Dużo przeklinał. Ze Śląska pewnie był. No bo tam żyć pada kilkakrotnie. I ta twarz, taki Niemiec taki. Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana Lavaleta i Arian Lavalette znowuż to jest Gorol. Właśnie. I tak jest to właśnie paniczyk. wygląda. I chodzi w zielonych ubraniach, o ile pamiętam. Tak. Ma taki dziwny akcent. A, to jeszcze do tego dojdziemy. Chyba. No chyba nie dzisiaj. Ale kiedyś tam dojdziemy. Cofnąć się do kurwy nędzy! A jestem nagi. Znaczy Geralt jest nagi. Jemu jest zbroja niepotrzebna. Tam, Kurwie syny mają króliczki dobre pozycje. mordował to. Co z rycerzami nie poradzi. Dobra, przewinmy to. Mało akcji. No lista powinna załatwić sprawę. W angielskiej wersji Ballista should do the job. O, nie ten przycisk, tu się nie da sprintować wciskając gałę. Powinien mieć taki sprint jak w Ghost Recon, że unosi miecz Dynamic Camera. I jeszcze cover system powinien być. Ale jest w misji skradankowej tej. W Ona więzieniu. jest tak Ale gówniana, ta misja. no. Chyba najgorsza misja tej gry. Dalej mnie frapuje, czemu jak wyciągamy drewnianą pałkę, to jest dźwięk wyciągania miecza. A! Wyciągaj ten miecz. Jebać Leli. Ale nie jesteśmy spoza królelijek, więc na nas te obelgi wrażenia nie robią. Bo my jesteśmy autonomiczną jednostką. Nakurwiającą potwory i żołnierzy wrogów. To jest chyba jakiś trudniejszy poziom trudności. Albo po prostu normalny, bo gra jest trudna. Szczególnie dla was, użytkownicy konsol. Czemu? Bo nie są przyzwyczajeni do czegoś takiego. To są hejterzy, chciałem zauważyć. A A nie trafi nas jak się czołgamy? On to powiedział już jak nie żył. On tak tryskał nienawiścią, że był martwy, a jeszcze hejcił. Coś ty zrobił. Trollololo, miało być troll. Żołnierze idą. Wróciłeś na ziemię książeczkę Wiedźmina, która jest droższa od twego życia. Nie, Ci nieprawda. hejterzy atakują. Ja pierdolę. Umarłem. Bo to gra Miłosz, on ma PlayStation 3, a moje nie działa. Dlatego ja bym w to umiał grać. To nie przejdziemy. A tu jest pad Mikołaja. Który jest de facto też padem od PlayStation. Teraz gra się zawiesi Ja. i będziemy musieli wyjść z domu. O nie! Teraz ja, daj. Masz. Mikołaj przy padzie, patrzcie. Kurwa. A propos ludzi, którzy zarzucają wulgarność mi. Ja jestem wulgarny tylko jak muszę, albo jak chcę. Ciach. Przewijaj cutscenki. O, faktycznie mogę. Gdzie tu się napieprza? W kwadracie. Znaczy na X-ie. Ale że człowiek nie musi rąbać. Teraz Mikołaj wybiera. Marcin, a ludzie widzą co się dzieje. Rąbaj wroga.
Gdzie zmierzamy? Na browar! Czyli Wiem, no zapewne. Zaiste. Tak, tak! Cofnąć się do kurwy nędzy. Foltest, ja ci wyprzedzam twe myśli. bo wystrzelają nas jak dzikie kaczki. Balista pomiędzy... W angielskiej wersji We are sitting ducks here. Ale naprawdę tak było w angielskiej wersji. E, Bo sitting ducks to jest taki idiom, to się nie tłumaczy dosłownie. Mikołaj to wie, bo on ten język zna trochę. Zbroja mi niepotrzebna. to właśnie dlatego tak zginąłem. Zakurwię was wszystkich. A tu się są... Wow. A tu są znaki. Zapomniałem. Ha! Wiedźmin bez znaków to jak ta mysz kościelna bez miotły. Tak sobie poeksperymentujemy troszkę. Burn in hell! Orzesz ty. Gorolu! Ręka mu odpadła. O! O ty. Temu też. Ja ci dam świętokradcy, ja nie jestem świętokradcą. Ja jestem porządnym... Porządnym. No małpo! Znowu mówił po... Wszyscy tak plują żółcią, że... O reny! Ojeny. Suk... Sukno. No. I oreny. Sukno, suko. Tak? Nie. Co ty robisz? Szukam zbroi. Żeby być sprytniejszym... Belissa. Żeby być sprytniejszym od ciebie. Dziękuję. Serio? No po co się męczyć, jak można sobie zbroję założyć? Nie wiesz, Ubierz sobie od razu ten Nie, kurtkę z niebieskich pasów, czy jak Nie, ja tą kurtkę usuwałem, bo jest za duże ułatwienie. Ciepło mi było. Płomień z boku. Nie! Tarczownik! Odejdź! Odejdź! Nie chcę konfliktu. Robię to z obrzydzeniem. O! No Gorolu! Nie. Blok? Unik. Gościu ma refleks, chyba lubił szachy. Pokaż asasyna. No jak żeś mnie trafił, jak ta strzała leciała, żeby szybciej leciała, jakby się rzucił. Właśnie. Odwołując się do asasyna, Marcin, coś dla ciebie. Asasyn. Nigdy się nie nauczył. Znaczy, co to jest ta umiejętność asasyn? Nie mam pojęcia. Tak więc nie grajcie w Asasyna, grajcie w Wiedźmina. Bo jak ta scena dobitnie pokazała, Wiedźmin jest above. Above to po angielsku znaczy oddaj mi 5 złotych. W pewności. Give me my above. Teraz będziemy 30 razy naciągać, bo co chwila przyjdą jacyś ci, kurna. Gorole. A ja będę cały czas patrzał, czy ona się odciąga. Nie to żebym ja nie to żebym ja obliżał ludzi spoza Śląska, nie? Jest. Ale no, nie dają mi szans. Świętokradcy. No, Jeszcze ktoś. kto tych chłopów dopuścił? No jest naciągnięte. No ale to trzeba teraz ten będzie tam, kurwa, nie A wiem. wyceluj. Wyceluj, wypoleruj, zesraj się, no. 500 podejść. Masz, graj. Nowy etap zadania. Zobaczycie, on to zdupi. No czego tak maszujesz? No to nie jest Dark Soul, no to nie jest slasher.
To jest RPG z krwi i kości. Masz znaki. W przeciwieństwie do Mass Effecta. Na BioWare. Oglądaj to. I uczcie się. To jest RPG, a nie te wasze kosmosy. Kurwa. Ma normalne zakończenie. I te zakończenia, na które ja czekam 3 miesiące, bo po pierwszym 2 dni siedziałem w kącie i płakałem i pokarmów nie przyjmowałem. Jezus. A, nie. Znaki masz. Jezus Maria. No, bij... A, fuck. Bij dużego. Kurwa. A! Co ty je robisz? Nie będę patrzył na tę porażkę. Patrz na Battlefieldzie, czym się otworzyło. Co to za gra? Jeszcze tylko jeden został? Tak. Znakiem mu. Ale to czas bliska. Boże. I to jest człowiek właśnie chowany na Call of Duty. Nie. Tak. Nie. Gówniarzu. Ja nigdy nie miałem Call of Duty. Znaczy mam Call of Duty 3 na PlayStation 3. A, 3. Call of Duty 3 to jest w ogóle jedna z nielicznych gier wojennych, gdzie można zagrać z Polakami. I Polak ma nazwisko Bohater, a nie Kowalski. Nowakowski. Przez Y. Co z tego, znaczy tam oni jak mówią, to mówią po angielsku i wplatają polskie Nie. słowa i są zdania This is the one, the świnia who draw us from the motherland. Ale warto choćby dla tego faktu zagrać. O proszę, to jest slasher, kurwa. Kurde. The Crusade... The Cursed Crusade. Dostał aż 5+/10. Dalej. WRC, o. WRC. Ostatnio było w CD Action, tylko że jedynka. Właśnie, wspierajcie polski rynek, kupujcie najnowsze CD Actions After Falling Sanity. Nie? nie. No tu się musisz wspiąć. Jak się wspiąć? Bo podejdziesz i jest... Wejdź. To nawet Marcin, ty będziesz umiał to zrobić. Chyba, że dać ci tam. Skyrim! Nie kupił nikt z nas tej gry, bo my nie mamy czasu na takie gry. Byśmy nie zdali szkoły. A nasza szkoła wymaga. Nie mówię co to za szkoła, bo nie chcę, żeby komuś przyszło do głowy, żeby do niej uczęszczał. Jezus, pamflet się wala! Mówiłem, zrobił burdel i ty... Jest mi wstyd. Dlaczego? Jakoś tak. Ej, ale Marcin jeszcze żyje. No. Odłóż. Wiem, ma Daj to. No to chciałem wypróbować na pewno. To jest to. Nie poruszaj takich tematów, bo mi to... To nie będziemy brać. Nie będziemy bracieńców, bo tu się nie da bracieńców. Da się, znaczy tego. Ariana Lavalette. Topornicy! Może tam odrzucić broń. Topornicy. Znaczy ciulnie odejdź! To jest najpiękniejsze drzwi, jakie widziałem w grze. Ale teraz uważaj, bo I tu jest ciasno. teraz Marcin zginie i skończymy w tym momencie. Chyba, że nie. Ja mu jednakowoż wieszczę zgon. Ale ma fajny kask. Taki muflon. Nie w swoim. Nie w swoich, Marcin, nie w swoich. O. A może mu się uda? Udało mi się. Ten materiał będzie długi i nikt go nie będzie oglądał. I ci żadne sadistiki ani Joe Monstery nie pomogą. Ała, Co? spadł mi granat na nogę. Gdzie jest drugi? Zostaw moje rzeczy, zrobiłeś burdel z Wiedźminem, wystarczy.
Ile tu masz gier? Nie, sieć. Sieć na dupie. Oaa! Nie brać jeńców. Nie. Co za fail. Marcin, jak ty to zrobiłeś? Przegrałeś. No wszystkich byś mogli wystrzelać, no ale to szczegół. A oto owy Gorol. Arian Lavalette. A oto porządny Będzie Hanys. łatwo. Poddaj się, Arian! To Potraktuję cię cię potraktuje honorowo! honorowo. Jak ja. A tutaj Wiedźmin bezstronny człowiek z Wielkopolski. Dalej, chłopy! Za Temerię! Nie, to nie Mają bezstronny, dobre to też. osłony. Co proponujesz? On jest Spróbuję się z tam Rydzi. dostać. Ja ci Jeśli proponuję łucznicy zapewnią wsparcie, powinien weź sobie dać lepiej radę. daj spokój. To syn Luizy Syn i Luizy i starego starego barona. barona. Dziedzic tych ziem. Dziedzic tych ziem. Porywczy i dobry w Jest No porywczy. przewijaj to. Jest Mówię, dobry w że mieczu. Nowy To poziom. jakaś pozycja seksualna. Na Nie. perkusji. Na... Na miecz. Trochę dziwne. Tak, i dzisiaj postaramy się częściej wdrażać koncepcję łączenia zrytego beretu z grami. Wszystko nam się uda pięknie pogodzić. Ja jestem bardzo zadowolony. A ty jesteś zadowolony? Jestem. Ciebie się nie pytam. O. No jedź. Bo musimy skończyć to. Ja mam robotę, to tak nie ma, Ja chodzę do pracy. Nie umiesz wejść. I widzicie, jakbyście byli graczami stricte podstawowymi, to byście z mety weszli na tą drabinę. Tak. Dobra, rozpieprz Ariana i kończymy. Znaczy Arian ciebie rozpieprzy, bo ci się nie uda. Bo Arian jest bossem. Można się z nim dogadać, ale tobie się to również nie uda. Nisko upadłeś, Wiedźminie. Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy. No, Przekonajmy Geralt też nieźle, jak Arian władał mieczem. No wybieraj. Wystarczy tejże i... Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo. Kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich? Nikt. Foltest zhańbił moją matkę. I do tego paktuje Zhańbił z moją Brytyjczykami. matkę. Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi. Jednemu psu burek. Wybieraj. Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali. Żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma. Co ci z honoru i dumy, jak nie masz Wiedźmiński pieniędzy? miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem? I chuj! Nigdy! Nigdy! Słyszałeś, Oni mają te Wiedźminie? zbroje Nie do chcą. jeszczenia z kopiami. Tak? No bo tu się takie ochraniacze były na... Czyli CD Projekt zjebał. No, to znaczy nie wiem, może ich się jeszcze gdzieś używało, ale ogólnie to one właśnie Poddajcie się, a żeby król okaże nie łaskę. zginąć od razu. Ale chodzi ci o tą Moja osłonę matka tu? znała już Ale to nie dość tylko królewskiej łaski. kopiści to mieli, to ogólnie, żeby miecz zatrzymać na tym odcinku. Uciekniesz? Jak ktoś Zrobił był z niej praworęczny. napastnicę, a potem wyparł się jej przed całym Bo jak No. już lewo, no to... I nic tak Widocznie brali poprawkę, że większość A ludzi teraz jest wszyscy praworęczna, bronią. a jak ktoś jest leworęczny, to jest odmieńcem. Jeśli mojej matce coś się stanie... Ej, udało ci się go przekabacić. Że tak powiem. To smętne spojrzenie. I tak ciach teraz go. Albo takie sepukło. Jedz. A Geralt to wszystko i na złom. Będzie na browca. Prawdziwy Hanys. Ale my nie zbieramy złomu. Jeszcze. No właśnie, Hanys, mówiłem. Marcin. Marcin jest prawdziwym Hanysem z Niemiec. No, kurwa, kończmy to. Kończmy Dobra, ten, koniec. Kończmy ten burdel. Arian Cześć. Lavalette złożył broń. Na razie.